Timor-Leste nu'udar nasaun independente ida ne'ebé restaura ninia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, hafoin povu Timor-Leste maioria deside hodi la simu autonomia no hili dalan ba ukun rasik an, liuhusi konsulta populár ne'ebé hala'o iha loron 30 fulan Agostu tinan 1999. Hanesan nasaun independente ida, Timor-Leste presiza rekursu umanu ne'ebé adekuadu hodi lori nasaun ne'e nia dezenvolvimentu ba oin. Iha tinan 2012, Señór António Domingos Moreira nu'udar fundadór prinsipál ba Institutu Siénsia Saúde, ka ICS, hodi hatán Timor-Leste nia nesesidade ba progresu dezenvolvimentu rekursu umanu. Fundasaun Graça de Deus harii no eziste iha 2012, iha Monumentu Raihu. No to'o ne'ebá, i ha'u konvida kolega Señór Francisco Carlos Soares, Señór Miguel Quintal, Señór Cosme Nunes de Jesus Matebian, i ami na'in-haat propoin harii fundasaun ida-ne'e. Depois de harii fundasaun ida-ne'e, ami oinsá mak ita bele hala'o vizaun, misaun fundasaun iha tempu ne'ebá. Entaun ami haree katak iha oportunidade, peluang para atu loke kursu ka formasaun ka edukasaun ninian, kona-ba edukasaun ninian. Entaun ha'u deside katak ita tenke loke eskola ensinu superiór ida, mak ita propoin liu ba iha Institutu Siénsia da Saúde. Ne'ebé Institutu Siénsia da Saúde eziste ona iha 2012, nune'e ami harii ne'ebá. Tanba ICS ninia papél ne'e kona-ba edukasaun, formasaun, iha parte siénsia saúde ninian. Nu'udar reitór atuál, agradese ba Fundasaun Graça de Deus, ne'ebé mak harii Institutu Siénsia da Saúde, atu prepara rekursus umanus iha área saúde ninian, atu nune'e bele atende ita-nia nesesidades komunidade ninian, liuliu ba ema sira ne'ebé mak moras, ne'ebé mak presiza ema saúde ninian atu fó atendimentu ne'ebé mak di'ak ba ita-nia komunidade. Ho rekursus ne'ebé mak iha bele fornese atendimentu ne'ebé mak di'ak, kualidade, efisiente, atu nune'e bele redús númeru mortalidade ho númeru morbilidade iha ita-nia nasaun ida-ne'e. infraestrutura Instituto de Ciência da Saúde Dili, hakarak hato'o ami-nia sentidu agradese ba Prezidente Fundasaun, Señór António Domingos Moreira, sarjana keperawatan, nurse, master keperawatan, ne'ebé ho ninia matenek no dedikasaun harii ona Instituto de Ciência da Saúde ida-ne'e, hodi bele fornese edukasaun profisionál saúde ba timoroan sira hotu. Aleinde ida-ne'e mós, fornese mós servisu ba ema sira ne'ebé mai dedika sira-nia tempu atu hanorin, mós halo buat seluk-seluk, hodi hamutuk dezenvolve institutu ida-ne'e. Ha'u iha ne'e nu'udar vise-reitora segundu, asuntu administrasaun, rekursus umanus no lojístika ninian. Ne'ebé haree liu iha parte administrasaun nian, haree liu ba funsionamentu ICS ninian, no iha parte finansas ninian, no iha rekursus umanus ninian, haree liu ba iha rekursus umanus dosente sira, oinsá atu forma pontualidade dosente sira ninian, sira-nia dezempeñu iha ICS, no karik iha nesesidade ruma atu kompleta rekursus umanus iha área dosentes ninian iha ICS, ami ne'e servisu, iha kompeténsia atu halo rekrutamentu ba rekursus umanus ne'e rasik. No iha parte lojístika nian, haree liuliu ba sasán sira ne'ebé nesesita ba Instituto Ciência da Saúde. Gabinete vise-reitór terseiru nian, liu ba asuntu estudante no alumni. Nia knaar maka atu tau matan ba bem-estar estudante nian durante sira mai halo prosesu aprendizajen iha instituisaun ida-ne'e. Inklui mós responde ba preokupasaun no dezafius estudante nian durante sira mai halo prosesu aprendizajen. Inklui mós servisu koordenasaun hamutuk ho departamentu sira, i liu ligadu ho admisaun estudante foun nian, inklui mós organiza no prepara estudante foun ba orientasaun, prosesu orientasaun iha instituisaun ida-ne'e. Normalmente, institutu agora daudaun, ami rejista ona estudante husi tinan 2017 to'o iha 2023, hamutuk 4095 estudantes ne'ebé mak ativu, inklui mós ho graduadu sira ne'ebé maka durante ne'e akaba ona sira-nia prosesu ka estudu iha instituisaun ida-ne'e hamutuk 1285 graduadus. Aleinde ne'e, nu'udar sidadaun nasaun Timor-Leste nian, ne'ebé mós iha responsabilidade morál ba dezenvolvimentu nasaun nian, Señór António Domingos Moreira la la'o mesak. Maibé, nia la'o hamutuk ho nia kolega na'in-tolu seluk hodi kontribui ba progresu dezenvolvimentu rekursu umanu iha nasaun ne'e nia laran. Sidadaun na'in-haat ne'e harii institutu edukasionál ida ne'ebé foka liu ba siénsia saúde hodi aumenta rekursu umanu ba área saúde iha nasaun ne'e nia laran. Agradese wa'in ba Instituto Ciência de Saúde Dili, ne'ebé maka kolabora di'ak ho Hospital Referral Suai, hodi fó oportunidade mai ami atu aplika no implementa ba teoria hirak ne'ebé maka ami aprende durante tinan rua ho balu. Agradese mós ba Hospital Referral Suai, ne'ebé maka loke liman hodi simu ami, hodi aprende no implementa buat hotu-hotu ne'ebé maka ami aprende durante tinan rua iha ami-nia fatin estudu nian. Ha'u-nia naran kompletu Agustin Bubu, estudante estajiadu ICS. Iha ne'e ha'u hakarak hato'o agradese ba Fundasaun Graça de Deus, no mós ba instituisaun Instituto Ciência da Saúde Dili. Iha biban ida-ne'e hakarak hato'o agradese tanba husi instituisaun Instituto Ciência da Saúde ne'ebé mak Hospital Referral Suai ne'ebé mak kolabora ona ho ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami mai hala'o ami-nia prátika hodi kompleta teoria ne'ebé mak ami hetan husi Instituto Ciência da Saúde Dili. Ita forma estudante sira atu sai kompeténsia atu bele fó kualidade atu kuidadus ne'ebé di'ak ba inan ho oan iha sosiedade no ba futuru. ita mós iha ICS ne'e prepara estudante sira atu uluk nanain atu tama ba atu bá halo sira-nia prátika, uluk nanain ita prepara sira iha prátika laboratóriu, ne'ebé sira halo kompeténsia iha prátika ona foin sira tun ba terrenu. Ne'ebé kuandu tun ba terrenu sira bá aprende iha klínika, liuliu uluk nanain sira bá aprende iha ospitál referál sira, ne'ebé halo sira atu bele kompeténsia liután kona-ba iha área parteira ninian, oinsá mak sira halo kuidadus ba inan ho oan iha ospitál referál sira. Sidadaun na'in-haat ne'ebé harii ICS ne'e mak hanesan, Señór António Domingos Moreira, Señór Francisco Carlos Soares, Señór Miguel Quintão, no matebian Cosme Nunes, harii institutu edukativu ne'e ho naran Institutu Siénsia Saúde ka ICS, iha tinan 2012. Hodi kontribui ba prosesu konstrusaun Estadu no nasaun Timor-Leste iha área edukasaun, liuliu iha área saúde. Di'ak, Senadu Jerál Institutu Siénsia Saúde nian hanesan órgaun ida ne'ebé estruturadu, bazeia ba iha estatutu Senadu Jerál Institutu Siénsia Saúde nian, ne'ebé tutela iha Gabinete Pró-Reitór Terseiru, Asuntu Estudantil no Alumni. Senadu Jerál iha órgaun ne'ebé lejizlativa, ne'ebé hamriik ho advokasia, signifika katak haree no tau matan ba estudante sira hotu iha Institutu Siénsia Saúde. No mós apoiu ba iha servisu estruturas reitoriais sira hotu. ICS Departemen Partera akan menghasilkan lulusan yang berkompeten dan profesional dalam bidang kebidanan, dan kami Departementu Partera ICS memberikan kesempatan pada generasi muda untuk dapat bergabung di Departemen ICS kami, sehingga apa yang akan dicita-citakan akan bisa mau diwujudkan. ICS, ami iha Departamentu Enfermajen, ne'ebé maka husi lisensiatura enfermajen nian. Papél ba iha Departamentu Enfermajen nian, iha ne'e ami primeiru fó asuhan keperawatan, segundu hanesan perawat advokasi, terseiru hanesan halo inovasi foun, bodyguard nia pasiente, lima hanesan kolaborasaun husi departamentu ho departamentu sira seluk, depois ikus liu ami halo peskiza. Iha ne'e ami-nia papél importante mak hitu ne'e. Depois, selain husi papél, ami mós iha ami-nia funsaun. Funsaun ba enfermajen nian iha tolu. Primeiru mak ami halo atendimentu bazeia ba iha tindakan dependen, depois segundu tindakan independen, terseiru ba tindakan interdependen ou tindakan kolaborasaun. Perkenalkan, nama saya Jenny Palulun. Saya di sini sebagai Xefe Departamentu Nutrisaun. Saya sebagai Xefe Departamentu Nutrisaun sejak tahun 2021 sampai sekarang. Di Departamentu Nutrisaun kami ada lima dosen permanen dan enam dosen partai tempo. Departemen Nutrisaun D3 itu memiliki 49 mata kuliah dan 180 SKS. Di situ D3 Nutrisaun ditempuh dengan waktu belajarnya selama 3 tahun. Semester 1 sampai 5 mereka akan melakukan teori proses aprendizajen di kampus. Pada semester ketiga mereka akan melakukan sosialisasi ke komunitas. Semester 6 mereka akan melakukan estájiu. Estájiu ini ada tiga tahap. Tahap pertama klinik yang mereka akan melaksanakan selama 2 bulan. Klinik itu akan dilaksanakan di Hospital Nasional Guido Valadares selama 2 bulan. Setelah dari estágio klinik, mereka akan kembali ke estágio komunitária. Iha tinan 2022 ne'e, ICS hahú kedan ho inskrisaun hodi simu estudante foun Departamentu Enfermajen ba nivel baxarelatu, no iha tempu ne'e simu estudante foun hamutuk na'in 45. No iha tinan 2023, simu estudante ba Departamentu Farmásia ho nivel baxarelatu, iha tinan 2024, simu tan estudante ba Departamentu Parteira ho nivel baxarelatu, no iha tinan 2025, simu tan estudante ba Departamentu Nutrisaun ho nivel baxarelatu mós. ICS, iha tinan ida-ne'e, ami planu atu hahú tan programa planu ba kursu foun, mak kursu Saúde, Fisiolojia i Desportu, ne'ebé mak estudu ida-ne'e halai liu ba iha kona-ba desportu. Desportu, programa ida-ne'e dezeña atu prepara ita-nia estudante sira atu sai hanesan edukadór ba iha edukasaun fízika, profisionál iha desportu, no profisionál sira iha área desportu sira seluk. Estudante sira aprende, sei estuda iha ne'e, iha eskola, iha matéria oin-oin, teoria no prátika ne'ebé di'ak liu, ne'ebé iha relasiona ho desportu. Hanesan iha matéria balun hanesan anatomia no fisiolojia desportu, desportu biomekanizmu, psikolojia de desportu, relatóriu umanu, jestaun notísia, metodolojia aprendizajen desportu nian, teoria no prátika iha desportu. Kona-ba ICS ha'u hanoin kampus ne'ebé maka kualidade, ha'u hanoin kualidade di'ak, ita kompara ho universidade sira seluk. Tanba sira durante mai ne'e, ita kompara ho universidade sira seluk, ha'u haree ICS mak iha inisiativa memang di'ak tebes. Hafoin ne'e, iha tinan 2016, Governu liuhusi Ministériu Edukasaun, Siénsias i Kultura, liuhusi Vise-Ministru Ensinu Superiór halo avaliasaun no ICS iha tinan ne'e hetan lisensa operasionál institusionál. Ho nune'e, iha tinan 2017, ICS konsege hala'o graduasaun ba finalista sira. No iha tinan 2020, Governu fó akreditasaun institusionál ba ICS, liuhusi ANAA, nu'udar instituisaun reguladór governu nian, ne'ebé halo avaliasaun ba ICS, no iha tinan 2020 ne'e, ICS hetan duni akreditasaun institusionál. Ha'u naran Delio Marques Soares, husi Departamentu Enfermajen, semester 7, turma B. Ha'u agradese bele hola parte iha Institutu Siénsia da Saúde, tanba Institutu Siénsia da Saúde hetan ona akreditasaun 100% husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia i Kultura. Di'ak, ha'u naran kompletu Lígia de Jesus Lemos Amaral, husi Departamentu Siénsia Biomédika i Laboratóriu, semester 4, sente kontente tebes bele hola parte iha Institutu Siénsia da Saúde, ICS Dili. Bem, ha'u naran kompletu Esmeralda Pereira, husi Departamentu Parteira, daudaun ne'e semester 4. Em primeiru, sente kontente tebes tanba bele hola parte ona iha Instituto de Ciência da Saúde, ne'ebé mak ho fasilidade kompletu, no mós hetan akreditasaun husi Agência Nacional para Avaliação e Acreditação Académica ou ANAAA. Bem, obrigadu ba tempu. Di'ak, ami husi estudante Institutu Siénsia da Saúde, i nome ha'u reprezenta xefe da turma husi turma D ninian, hakarak hato'o agradese wa'in ba iha parte Institutu Siénsia da Saúde ICS Dili, ne'ebé mak bele halo kolabora ona ho Hospital Referral Suai, ne'ebé bele autoriza ona ami estudante ICS hamutuk 105 ne'ebé hodi hala'o estájiu iha Hospital Referral Suai durante fulan rua. I ami mós agradese ba iha parte Hospital Referral Suai ninian, ne'ebé mós bele halo koordenasaun di'ak ho ami-nia Institutu Siénsia da Saúde Dili, hodi bele autoriza ami estudante ICS bele halo estájiu iha Hospital Referral Suai. Liután, ami-nia agradese wa'in ba iha Institutu Siénsia da Saúde ICS Dili. Agradese ba iha ami-nia institutu, tanba bele orienta ona ami mai iha Hospital Referral Suai, hodi ami bele implementa teoria ne'ebé ami aprende ona iha institutu, hodi mai iha Hospital Referral Suai, hodi ami bele pratika buat ne'ebé ami aprende ona. Tan ne'e, ami mós agradese ba iha Hospital Referral Suai, tanba bele kolabora hamutuk ho ami-nia institutu, atu ami mós bele mai iha ne'e hodi aprende buat foun ka buat ne'ebé teoria ne'ebé ami aprende iha eskola, hodi ami bele mai hatene liután ka bele komprende liután buat ne'ebé ami aprende ona iha eskola. Ami-nia mensajen ba iha ami-nia institutu, kontinua fó buat ne'ebé di'ak ba iha nia estudante sira, atu nune'e sira nafatin iha hakarak ne'ebé pozitivu, atu nune'e sira bele kontinua hala'o sira-nia estudu, ka sira nafatin ba dinas atu bele aprende buat ne'ebé sira aprende iha eskola, no mós bele mai iha hospital sira, hodi sira bele hatene buat ne'ebé sira aprende ona. Hanesan estudante ICS sente kontente tanba bele hola parte iha institutu ida-ne'e, hodi bele aprende teoria no prátika kona-ba área saúde enfermajen nian, no iha siénsia laboratóriu informátika komputadór nian. Hanesan estudante ICS, sente kontente tanba hola parte iha institutu ida-ne'e, hodi aprende prátika no prátika iha área saúde enfermajen, iha mós siénsia laboratóriu, no mós informátika komputadór no seluk-seluk tan. Di'ak, ha'u-nia naran Maria Assunta Cheu da Silva, husi Departamentu Farmásia, hanesan finalista iha Institutu Siénsia da Saúde, ha'u sente orgullu tebetebes, tanba bele finaliza ona ha'u-nia estudu liuhusi teoria no prátika. Durante tinan haat nia laran, ha'u agradese ba iha parte hotu-hotu bele suporta ona iha prosesu estudu nia laran. Ha'u-nia naran Lizian Zalia Baqueta da Costa Marçal, husi Departamentu Enfermajen. Ha'u hanesan finalista, ha'u sente kontente no orgullu, tanba bele akaba ona ha'u-nia estudu iha Institutu Siénsia da Saúde durante tinan lima. No mós, ha'u hakarak agradese ba parte hotu-hotu ne'ebé maka bele suporta ona ha'u iha ha'u-nia prosesu estudu ida-ne'e. Olá, ha'u-nia naran Adelina Bonaparte Faria dos Santos, ha'u husi Departamentu Nutrisaun, hanesan finalista iha Institutu Siénsia da Saúde de Dili. Ha'u sente orgullu tebes tanba bele finaliza ona ha'u-nia estudu iha parte teoria no prátika durante tinan haat nia laran. no ha'u mós hakarak agradese ba parte hotu-hotu, tanba bele akompaña ona ha'u iha ha'u-nia prosesu estudu ninian. Olá, ha'u-nia naran kompletu Agostinha Maria Borges, ha'u hanesan finalista Institutu Siénsia da Saúde nian. Ha'u sente orgullu tanba ha'u bele finaliza ona ha'u-nia estudu prátika no teoria durante tinan haat nia laran. No mós ha'u agradese ba parte hotu, liuliu ba na'in, tanba bele akompaña ona ha'u finaliza ha'u-nia estudu ida-ne'e. No mós agradese ba pai, mãe, no mós ba dosente sira hotu, ne'ebé mak akompaña ona ha'u, ha'u-nia estudu durante tinan haat nia laran. Ha'u agradese i obrigada barak. Ha'u hanesan fundadór hakarak haraik an no hakuak boot ba inan-aman, família, tiun-tian ne'ebé esforsu tomak lori sira-nia oan mai eskola iha ICS durante tinan tolu tinan haat. Ha'u agradese tebetebes tanba ita-boot sira-nia vontade, ita-boot sira-nia oan sai eskola ne'ebé iha ICS, ne'ebé ha'u sente katak sira sai mós sira ho kualidade. Ha'u fiar katak sira eskola ICS la saugati, sira-nia papél ne'e mai husi inan-aman, ne'e katak sira mós fila ho haksolok tanba sira sai ho remata sira-nia kursu ho kualidade, no tempu ne'ebé sira durante tinan tolu haat sira iha prosesu ida-ne'e. Ne'e mós ha'u hakarak hato'o ba inan-aman sira ne'ebé agora iha uma, iha la foho, la asiste oan sira-nia gradua sira-ne'e, ha'u hanoin tempu, maibé ha'u haksolok, ita-boot haksolok, tanba ita simu ita-nia oan sira-nia ohin, loron ida-ne'e, sira bele simu hamriik iha oin, sira bele lembra katak tinan tolu ne'e la'ós fasil ida, la'ós susar ida, maibé buat sira-ne'e hotu tanba iha prosesu ne'e inan-aman maka autór prinsipál ba oan sira ohin loron bele hetan gradua. I ikusliu, ha'u hakarak hato'o Santu Natál no Feliz Ano Novo 2025 ba ita tomak ne'ebé hamutuk iha fatin oka ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen, karik ha'u-nia durante ita-boot sira-nia oan mai iha ne'e, karik ami fundasaun institutu, estrutura sira-ne'e ho ninia hahalok ruma mak la monu ba ita-boot sira-nia inan-aman ho estudante ita-boot nia oan, ha'u lori Fundasaun Graça de Deus ho família boot ICS hato'o deskulpa ba inan-aman sira no estudante sira ne'ebé ohin simu hetan gradua iha loron ida-ne'e. Obrigadu. Hanesan Reitór Institutu Siénsia da Saúde Dili, ha'u lori família boot Institutu Siénsia da Saúde Dili hato'o ami-nia parabéns ba inan-aman sira, no mós alin graduadu sira ba ohin loron, no mós ba família boot sira hotu. Bom Santo Natal 2024, no Feliz Ano Novo 2025 ba ita hotu. ICS nu'udar instituisaun edukasionál ida ne'ebé eziste dékada ida liu ona, nu'udar universidade privada ida, ne'ebé lokaliza iha aldeia Moris Foun, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, Timor-Leste.